aga eks ajad on üllatuslikud tõesti ja kui keegi oleks mõned kuud tagasi mulle öelnud, selles rollis ka siin ees oled, siis ma oleks pead vangutanud. Aga ometigi see nõnda on. Elu on üllatusi täis. Ja samas neid üllatusi tasub julgeda ka vastu võtta. Eks aeg näitab, kuidas see kõik siit edasi läheb. Aga mina olen siiski enne kõike teie siin kihelkonna vaimulikuna ja ma tahan korra juhatada ennast juht mõttega, mis tänasele päeval on antud kirikukalendris. On ju seegi suur Jumala ime igale inimesele, et ta võib süüa ja juua ja nautida hea. Kui me mõtleme imedele, siis me mõtleme väga suurtele asjadele, aga täna see koguja raamatu salm vanast testamendist ütleb, et see, et me võime süüa ja juua ja nautida kõike head, on ka väga suur Jumala and. Kui teie oma elule tagasi mõtlete, sellest, millest on läbi käidud, millest on läbi tuldud ja mida on kogetud, siis ma usun, et need sõnad on isegi teile arusaadavam kui mulle. Mida on kõike kogetud, millest on kõik läbi tuldud ja mida on kõike üle elatud. Ja ometigi te saate siia rõõmsalt sellesse ilusasse saali ja ettevalmistatud päevakavasse ja laudadesse kokku tulla. See on suur ime ja suur võimalus. Ma vaatasin Katrinit siin lava peal ja tema esinemist, siis ma mõtlesin endamisi, et ma olen ikka ennast nagu suht nooreks meheks veel pidanud. Ja kui ma vaatasin seda elusärtsu ja sellist energiat, siis vajub natuke kössi. Et kui endagi selle seas oleks veel sellist rõõmu ja sellist tegusust, siis julgeks alles nii-öelda uhkustunda või rõõmu tunda. See on suur eelisõigus ja eesõigus, kui meile nõnda ka teiste eeskujude kaudu tuletatakse meelde, et mille üle meil ise tasub tänulik olla või mida meil elus on. Aga natuke vallajuttu ka. Mul on hea meel, et siin Pilisveres ka piirkonnas ja Võhma piirkonnas ja ka vanas Pilisvere kihelkonna piirkonnas ma ei pea väga muretsema ega isegi mõtlema, et mida nüüd kõike tuleb teha või muuta või ette võtta. Et siin on teatud traditsioonid ja tavad väga tugevad. Aga siin on ka ajalooliselt väga pikalt siin toimetanud kohapealsed liidrid ja eestvedajad. Tarmo läks küll sealt nurgalavast ära praegu, aga juudal oli siis jälle kohustusi, kus ta minema pidi. Et siin on asjad hästi korraldatud ja siin mõeldakse sellele, kuidas meie siin väikses maanurgas, selles Põhjasakala valla põhjanurgas siin kuskil kirde pool, ka tuleksime veel hästi toime ja meil oleks rõõmu ja meil oleks võimalus siin toimetada. Ja sellepärast ma saan mitmeti öelda, et minu nii-öelda väljakutsed või siis mured on suunatud hoopis teiste paikade poole rohkem kui selle poole siin. Ja ma kõige rohkem loodan, et ma oma tegevusega ei rikuks midagi ära. Et ei takistaks midagi, mis siiamaani on toimunud. Ja kui on võimalik millegi veel jõudu juurde anda, siis ma tahan omalt poolt seda teha. Me elame praegu väga üliküllusliku ajal ja kui koguja salm ütleb, et see on ime, et meil on süüa ja meil on juua ja meil on võimalus kokku tulla, siis neid sõnu tegelikult tasub ikka endale aega päris tõsiselt meelt tuletada, et meil tasub tänulik olla. Väga õigesti Katrin pali meile südamele, et me eestlastena liiga tülis ei oleks. Ja nende keerukuste keskel, mis viimased paar nädalat on olnud, tuletan ma endale seda ka meelde.
püüdes oma sõnu tagasi hoida ja oma seisukohti tagasi hoida. Et sõnadega paika ei paneks. Meil on põhjust tänulik olla, et me elame rahu ajal. Me elame rahu aega. Kuigi me kuuleme ka uudistest ja loeme kaugetest paikadest, et igal pool ei ole rahu ja relvad ei vaiki. Aga meil on see võimalus rahvana kingitud. Ja tõesti, tasub küsida, kas need jooksvad ühiskondlikud, poliitilised, erakondlikud või muud ärritused või riidlemised on seda väärt, et neid üldse riielda, et nendesse üldse pidama jääda, et nende peale isegi väga pikalt üldse mõelda. Fred Jüssi on öelnud ja julgustanud inimesi, et iga inimene võiks iga päev korra õhtul astuda õue ja vaadata taevast. Astuda korra õue ja vaadata taevast. Praegu on ilus tähis taevas. Kirkad, ilusad tähed, tume taevas. Kuu on alles loomisel. Ja nende lugematute tähtede all, mida ma ise olen vaadanud õhtuti, paistavad need nii-öelda nina ees olevad probleemid üsna väikesed. Ja üsna ajalikud ja ka üsna lihtsasti lahendatavad või ületatavad. Mina soovin, et teil oleks aega vaadata taevast, sügisloodust ja rõõmustada nendest inimestest, kes teil elus on, kes seal on siin lauanaabriteks ja tantsurühmade naabriteks ja eakate klubide ja rühmade naabriteks ja kaaslasteks. Rõõmustada sellest ajast, mis meil on antud, maana ja rahvana, vabaduse ajast, eestlaste omast ajast, Eesti ajast, oma riigi ajast, oma perekondade ja oma kogukondade ajast. See on suur eesõigus. Ja suur võimalus meile kõigile. Ja selle üle on põhjust tänulik olla. Selle üle olen mina tänulik, et mina saan teie ees seista kihelkonna vaimulikuna. Seda tööd ma ei kavatse maha jätta. Püüan veel elus ja tööjõus inimesena saada hakkama ja tulla toime. Ma rõõmustan selles, et ka minu kogukonnas seal koguduses on tublisid inimesi, kes on öelnud mulle, et nad hoiavad, aitavad, varjavad, toetavad ja kõik peaks saama tehtud. Ka seda valla koormat ja vankrit kandes. Aga seal seisab ees palju tööd, sest ega see, mis meediast läbi käib, ei ole see, mis on lõpuks sisuliseks probleemiks. Meedias loobitakse ikka üle ühte ja teist, mis on kõlavam. Aga mured on päris suured. Kas seda nüüd lahkunud võim tahab tunnistada või taha. Aga püüame leida mõistlike teid ja mõistlike võimalusi, et selle kõigega toime tulla ja et vald saab rahulikult edasi areneda, edasi kasvada ja et ka ettevõetud projektid ja kõik muud tegevused, mis on võetud, saaksid lõpule viidud nii, et kõik saaks korda. Ja sellega on päris palju tööd siit edasi. Aitäh teile! Aitäh teile selle võimalus siin ees seista. Aitäh teile, et te ikka selle kutse peale kokku tulete ja hindate seda Filistere kihelkonda ja seda vana ajalugu, seda pärimust, et te seda ikka veel hoiate ja sellele mõtlete. Ja kuniks me kohtume taas olgu hoitud selles looja peopesa kumeruses, tervises, rõõmus, jõus, kokku tulemises, tantsus ja laulus, istumistes,
videviku tundides ja kõiges muus, mida teil koha peal või raamatukogudes või kultuurimajades või seltsimajades korraldatakse. Tulge ikka kokku ja julgustage sõpru ja sõbrannasid ka tulema, et me elaksime selles osaduses ja tuletaksime meelde neid lugusid ja neid pärimusi, mida teisse ju nii palju on talletunud ja millest teie teate üksi ka noorematele edasi rääkida. Nii et ilusat ja rahulikku sügist ja aitäh teile!